Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer Kabylie News Télévision. Kabylie News Télévision i twulfem tettawi-yawen-id ttṣawer ɣef leqdic i d-yettilin di tmurt n Leqbayel, ɣef tudert di tmurt n Leqbayel. Ma tebɣam leqdic-agi-nni ad yennerni, ad yimɣur, akken diɣenni ad idum, tzemrem ad t-id-tɛiwnem s kra n ttawilat. Amezwaru deg-sen d ttawil n la publicité i d-tettwalim seddaw n ttṣawer i d-yettɛeddayen i wen-id-nettawi, anda tzemrem ad tettekkim fell-asent neɣ ad tent-teǧǧem ad lḥunt lweqt i ara tettwalim ttṣawer-agi-nni. Ayagi-nni ad ɣ-d-yawi kra n lemɛawna n tedrimt sɣur Google Annonce akked YouTube. Ma d ttawil wis sin d lemɛawna-nwen, tezmer ad d-terzu s ttawil n CCP. Ma tellam di tmurt n Lezzayer, tzemrem ad d-tceyyɛem kra n tedrimt, les dons, directement virement ar CCP, akka d-tettwalim di les références n CCP, ttbinent-d seddaw n ttṣawer-agi-nni. Akken diɣenni tzemrem ad d-tɛiwnem ma tellam di tmura tiberraniyin, s ttawil daymen lemɛawna n les dons ɣer s ttawil n Western Union. Semḥut-iyi neɣ surfut-iyi imi ketreɣ ttawil, ttawil, nuḥwaǧ ttawil n tedrimt akken ad neqdec fell-awen, ad wen-d-nawi ttṣawer ɣef wayen d-iḍerrun di tmurt n Leqbayel, leqdicat yemxalafen deg yidles, d temɛict, tmetti, tadamsa, d wayen nniḍen. Yella diɣenni ttawil nniḍen anda tzemrem kunwi, anda ma tebɣam tellam di tmura tiberraniyin, tzemrem ad ɣ-id-tḍelbem ad wen-id-nawi reportage ɣef i tḥemmlem di tudrin-nwen, di anda d-tekkrem, anda nezmer ad nerzu ar wemkan, ad wen-id-nawi reportage-agi-nni ara d-tɛiwnem kunwi s ttawil, ad tceyyɛem ttawil les dons akken twalam, wa txedmem lxiḍ isi ad nerzu ɣer wemkan anwa ara d-nẓer, wid ara d-nẓer, ad wen-ten-id-nesteqsi, mbeɛd ad wen-nceyyeɛ la vidéo-yagi-nni, akken diɣenni nezmer ad awen-tt-id-nesɛeddi dagini di Kabylie News Télévision. Ihi d wigini i d ttawilat bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ddunit tettazzal, anda ttawilat ttazzalen diɣenni, nezmer ad neqdec s wayagini de façon indépendante, akken d-iḍerru di tmura tiberraniyin, akken teẓram les dons d ayen i d-yennulfan, akka mi le monde diplomatique sɛan site spécial ala les dons, wid yebɣan ad ɛiwnen aɣmis-agi-nni, yezmer ad sen-iceyyeɛ tadrimt bac akkenni ad qqimen, ad leḥḥun mebla ma sɛan aɣbel n tedrimt, u ad sen-id-awin lexbarat iṣeḥḥan. Akken diɣenni Mediapart akka i txeddem, kecmen-asen-id ttawilat imeqqranen tineggura-yagi-nni, akken ad qedcen ɣef imezdaɣ, ɣef wid i ten-id-yettɛawanen. Akken diɣenni d ayen d-yettilin di tmura n Marikan, s ttawil n internet, s ttawil n PayPal akked wayen nniḍen. Nekkni dagi ur t-nesɛi ara wayagi-nni, nesɛa kan ttawil n mandat, ma tzemrem ad d-tɛiwnem, ad tceyyɛem di tmura n berra, neɣ un virement CCP. Ihi, d wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, uqbel ad fakeɣ, ad wen-iniɣ kan aseggas ameggaz 2966, akken diɣen ad wen-iniɣ aseggas ameggaz 2016. Ncallah d ayen ara wen-id-yawin s lxir, u nekkni yid-wen ad neqdec arma d ayen nezmer. D wakka i s ara nfak, ad wen-iniɣ tanemmirt, ar tufat.